สวัสดีครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่การประกวดรอบชุดประจำชาติหรือ Best National Costume Competition ของ Mrs. Tourism 2022 ครับในค่ำคืนนี้ผมวารินทร์ สัจเดลต้อนรับผู้ชมทุกท่านทาง Facebook Live ของ Mrs. Tourism 2022 ด้วยนะครับ Good evening distinguished guests ladies and gentlemen welcome to the National Costume Competition round of Mrs. Tourism 2022 My name is Vaharin Sachdev. Very honored to be your MC for this beautiful evening. But I'm not the only one who will be here tonight. We have two beautiful co-hosts, and they are ready to join me.สวัสดีครับมานิตาฟาร์เมอร์นะครับนางสาวไทยปี 2565 ครับ Miss Thailand 2022 and all the way from the Philippines Onin Mas Yes ladies and gentlemen of the Philippines and the world mabuhay and welcome to the National Costume Competition of Mrs. Tourism Pageant 2022 And welcome to Thailand Onin Mas Thank you very much. This is actually my 15th time here in Thailand, but I always get that positive vibe every time I visit Thailand. Thank you so much. Thank you so much. ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ Mrs. Tourism จัดขึ้นในประเทศไทยแต่เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับ This is the 5th of its kind. So Onin, tell us a bit about the significance of Mrs. Tourism Pageant that is very close to your heart. Yes, you know, Manita and Warren, the Mrs. Tourism Pageant is an annual international charity-based beauty pageant for married women promoting motherhood, tourism, and social responsibility. The pageant is one of the world's relevant beauty pageants for married women in terms of the number of crowns that they give out each year, such as Mrs. Tourism Globe, Mrs. Tourism Earth, Mrs. Tourism International, Mrs. Tourism World, and Mrs. Tourism Universe, respectively. And the reigning title holders dedicate their year to promote specific projects and often address issues concerning violence against women and children, the environment, and other global challenges through school tours, tree planting activities, street campaigns, speaking engagements, medical missions, media guestings, trade fairs, storytelling programs to children, fashion shows, and other socio-civic activities. And Megastar Production, headed by Owen Tricalde as founder and CEO, together with Jeffrey Caballero, launched the first edition of Mrs. Tourism Pageant in 2017 as an international event with a mission of channeling the beauty pageant industry as an entertainment effective tool to promote women empowerment. And that same year, they used the slogan, "A Mother Who Cares for the World," to further the pageant's causes, to work with local and international non-governmental organizations that are actively involved in women empowerment. And the Mrs. Tourism Pageant has grown over the years with more countries participating each year. The number of national MTP pageants has grown in every continent as well. And it has also staged its coronation nights in different parts of the Philippines, such as San Jose del Monte, Bulacan in 2017, Dapitan City in Mindanao in 2018, and Metro Manila in 2019 and 2021. And through the years, MTP candidates were able to visit the scenic spots of Quezon Province, Pangasinan, Batangas, Cavite, and Zamboanga del Norte. And in 2021, the Mrs. Tourism Pageant was staged through a virtual platform broadcasted live on major social media sites, and the live crowning ceremony commenced right after the virtual competition in Manila, Philippines. The Mrs. Philippines, Hemelin Escudero Tamayo, was crowned as Mrs. Tourism Universe in 2021, followed by Mrs. Field Japan, Catherine Yogi as Mrs. Tourism World, Mrs. Ecuador, Monica Nugra as Mrs. Tourism International, Mrs. Singapore Estelle K as Mrs. Tourism Globe, and Mrs. Peru Lisha Alincasinin as Mrs. Tourism Earth, respectively. And after 5 colorful years, Mrs. Tourism Pageant is now going out of its headquarters in the Philippines and finally right here in the amazing Thailand. Thank you so much. เพราะว่าเราเนี่ยได้รับตำแหน่ง Mrs. Tourism ในปี 2019 ครับมานิตาใช่แล้วค่ะปีนี้เคยเป็นปีแรกนะคะที่ออกจากฟิลิปปินส์มาจัดที่ประเทศไทยค่ะใช่แล้วครับแล้วก็เป็นการประกวดเวทีสำหรับ
สตรีที่สมรสแล้วนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อการกุศลนะครับและได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของแต่ละประเทศด้วยนะครับคือจะไม่ได้เป็นการแข่งขันนะครับเวทีนี้ถูกต้องค่ะเวทีนี้นะคะโฟกัสเรื่องพลังของแม่ค่ะตั้งแต่ว่าเป็นเวทีนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดที่สมรสแล้วค่ะโชว์พลังความรักของคุณแม่ออกมานะคะใช่แล้วนะครับแล้วเราก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เราได้รับมงกุฎปีนี้ในปี 2019 นะครับต้องมาลุ้นกันว่าปีนี้เนี่ย Mrs. Tourism 2022 นั้นจะเป็นของประเทศไทยหรือเปล่าเพราะว่ามี Mrs. มาจากทั่วโลกเลยครับใช่แล้วค่ะหนึ่งเป็นผู้เข้าประกวดจากประเทศไทยด้วยนะคะขอแอบเชียร์นิดนึงค่ะได้เลยครับ นะครับซึ่งก็เดินทางมาถึงเมืองไทยกันตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนแล้วนะครับ so วันนี้นะครับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่คณะกรรมการนั้นต้องทำงานกันหนักเลยนะครับ The hard work will be for the judges tonight. It's the national costume competition. So Onin, can you tell us a bit about the criteria? Yes, Warren, a few moments from now we'll be meeting the judges for this evening. But before that, allow me to share with you the criteria for judging. So ladies and gentlemen, National costume competition for the stage presence is 30%, confidence is 30%, nationality of the costume is another 30%, and creativity 20% with a total score of 100%. ครับซึ่งเราจะยังไม่ประกาศผลวันนี้นะครับเพราะว่าเราต้องไปลุ้นกันในคืนฟินาเล่ในวันที่ 2 ตุลาคมว่าใครจะได้รับรางวัล Best National Costume นะครับแต่วันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอนนะครับช่วงนี้ไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการที่ทรงคุณวุฒิกันเลยครับมานิตาครับค่ะท่านแรกเลยนะคะคุณมาลินีโสภีอมรค่ะรองประธานกรรมการบริหารอาวุโสค่ะท่านต่อไปนะครับคุณมนเทียนตันตกิจกรรมการผู้จัดการโรงแรมมนเทียนกรุงเทพครับแล้วเราก็อยู่กันที่โรงแรมมนเทียนสุรวงศ์แบงคอกนะครับสวยงามมากทีเดียวครับAnd our next judge is all the way from the Philippines, a very important person. Our third judge is the CEO and founder of Megastar Production and Mrs. Tourism Pageant. Let's all welcome the Mother World Pageant, Mr. Ovet Ricalde. Ovet Ricalde นะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Mrs. Tourism นะครับลำดับต่อไปค่ะคุณณัฐรัตน์แก้วระวังค่ะ Country Manager of Civil Voyage Clubคุณภูวนิดาเตชะธนสมบัติผู้จัดการฝ่ายประสานงานธุรกิจ Summit Greenville เชียงใหม่ Country Club ครับท่านต่อไปค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์กุสุมามานประชิมสวัสดิ์สมิทธ์ค่ะลำดับต่อไปค่ะคุณอาร์ตอัครรัตน์นริสินเจ้าของผลงานชุดประจำชาติของ Miss Universe Thailand 2020 ค่ะ Our next judge is from the Elite Magazine, Elite Plus Magazine คุณแคทลีน พกรุตHonorary columnist from Elite Plus Magazine ท่านต่อมาค่ะคุณนัทนิสามณี Content Creator และยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยค่ะคุณสตีฟวีนะครับ from Movie World Asia คุณสตีฟ one more time มาถึงท่านสุดท้ายกันแล้วค่ะคุณสุจิตผู้ก่อตั้งนิตยสารฟินาเล่ Wedding Magazine และกรรมการชมรมเพลินไทยสมัยนิยมค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะกรรมการซึ่งวันนี้ทำงานหนักกันอีกรอบหนึ่งนะครับ A big round of applause for all our judges tonight ดีใจมากเลยค่ะที่ไม่ได้รับตำแหน่งนี้ กลัวมากกับการเป็นคณะกรรมการทุกครั้งกดดันทุกครั้งเลยค่ะกดดันกว่าประกวดเองอีกนะคะกดดันกว่าประกวดอีกเพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครถูกไหมครับสวยกันทุกคนเลยนะครับและอย่างที่บอกครับเวทีนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของพลังของแม่พลังของสตรีนะครับไม่ได้เน้นไปที่เรื่องของการแข่งขันเอาเป็นเอาตายนะครับThank you so much, Onin, for joining us. ขอบคุณนะคะ Thank you. Thank you very much. ขอบคุณครับคุณโอนินด้วยนะครับโอนินมาสนะครับ MC จากฟิลิปปินส์อย่างที่บอกครับนี่เป็นครั้งแรกที่จัดนอกฟิลิปปินส์แล้วมาจัดกันที่ประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเริ่มกันแบบไทยๆถูกไหมครับถูกต้องแล้วค่ะถ้าจะเริ่มแบบไทยๆนะคะจะเริ่มแบบธรรมดาไม่ได้เพราะบ้านเราอะเรื่องโชว์เรื่องแสงสีเสียงก็คือยืนหนึ่งอลังการที่สุดนะครับและนี่เป็นประเพณีที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับทั่วโลกเราขอเริ่มการแสดงในวันนี้นะครับเริ่มการประกวดในวันนี้กันด้วยการแสดงชุดที่มีชื่อว่าสงกรานต์เฟสติวัลครับ And next before we bring you all the best international costume competition of Miss Tourism 2022, I must say there's a special show that will convey the aura of Thainess through the joyfulness of the drums and the traditional of Songkran Festival ปรบมือให้กับสงกรานต์เฟสติวัลด้วยครับโฮเอามาแล้วเว้ยมาแตกของเขา
มีมะกรูด ใครมีมะกรูด ใครมีลูกสาว ใครมีลูกสาว เอาวะเอาเหวย เคยกองยาวตลาด ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับสงกรานต์เฟสติวัล And ladies and gentlemen, here are the contestants starting from Australia. Tracy Santos from Australia. Is one of the world's most recognizable landmark in Sydney, Australia. The view of the bridge harbour and the nearby Sydney Opera House is widely regarded as an iconic image of Sydney and Australia itself. Sydney Harbour Bridge is almost 100 years old. One of the most popular things to do in Sydney is to climb up to the peak of the arc on Sydney Harbour Bridge. This costume inspired me to wear it to invite people to discover and explore the beauty of Harbour Bridge and the Opera House. Up next is Sydney, Australia. My ideas and inspiration is Melbourne Cut. It represents my country, this elegance of a passion for hair and fashion style for both men and women. Next contestant, San Diego, California. Coco Blake from San Diego, California. Beautiful design by Ivan Rodriguez. A stylish charro suit
the charro suit as a symbol of identity of Mexico. Due to tradition of a country origin, reflects part of the culture and national identity. The charro suit presents the Mexican before anything else, with fine craftsmanship and high quality, highlighting amount of orders of embroidery, gold and silver buttons. In the mid-19th century, the charro suit was modified and defined, reflecting an image which until today has been trying to preserve the original details of design. Up next is India East. Sweet Begonia Tron, India. This is a very indigenous costume belonging to an ethnic tribe dwelling in the northeast part of India. This is known as the Jainsam. The basket that I'm carrying is also our traditional basket where we carry our fruits and vegetables. The crown and the ornaments are worn during the festivals. The whole costume as a whole represents our state and our country and our culture. Thank you. Next contestant, India. Sonu Huria from beautiful North India. My national costume is the Indian bride wearing lehengas they used to wear in their weddings, and that's a nude color with a copper handwork called dabka, and the jewelry is from the Kundan very traditional jewelry, the Kundan work with the ruby stones, and I'm going to wear a tikka on a forehead, and the Indian bride used to wear the bangles called chura in their hands. So that will be my national costume. Our last contestant from this group is also from India. Archana Tamui from India. India, the land that stays unity in diversity, witnessing multiple traditions and culture within one nation. I am the peacock of my nation that portrays the eternal love of Lord Krishna, the avatar of Lord Vishnu, the universal creator. I flew from my nation to spread the beauty and love of my country, India, with the motherly thought of spreading love, carrying Bal Krishna to sense the eternal love of Mother to the universe. Group 1, Ajahn Marvin. My goodness, so beautiful. Yes, the energy though. Wow. Everyone looks amazing though. Oh, they ship all these costumes to Thailand, right? Yes, they have to. สวยงามมากทีเดียวนะครับอลังการมากนะครับแต่ละประเทศที่ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับยังมีอีก 3-4 กลุ่ม ยังมีอีก 3-4 กลุ่มเลยค่ะ ครับผมตอนนี้ให้กรรมการได้โยนโฉมกันก่อนนะครับใกล้ๆนะครับ ถูกต้องค่ะถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นะคะสาวๆเนี่ยจะเดินผ่านหน้าสาวงามแบบใกล้ชิดเลย ผ่านหน้ากรรมการแบบเรียกได้ว่าเห็นตะเข็บชุดกันเลยทีเดียวนะคะ ตัดสินกันลำบากมากทีเดียวนะครับกรรมการในค่ำคืนนี้ Once again ladies and gentlemen Australia Tracy Santos and from Sydney Australia Coco Blake from San Diego California from India Sonu Huria from India and Harshala Yogesh Tamboli from Indiaผ่านไปแล้วนะครับกลุ่มแรกนะครับ The second group starting from Italy
Olga Mazzina, Italy. This national dress represents the unification of the country, happened in the 19th century. So it's a 19th century dress with the national flag colors. The green stays for the hope, the white for the pureness, and the red for love. Italy is a country we have to love too. Please put your hands together for Jamaica. Donna Marie Fields, Jamaica! My national costume is the hummingbird or Dr. Bird. This is Jamaica's national bird. It is indigenous to the island and can only be found among the lush beauty. The native of Jamaica believed that the hummingbird, so hard to catch, was a god bird and held souls of the dead. It is believed that they are a reincarnation of dead souls. Representing the beautiful island of Jamaica, I am Donna Marie Fields. And next contestant is from Japan. Japan! As wear a kimono, a traditional Japanese culture. A long kimono called uchikake is worn over the kimono dress. It is the work of Japanese designer Yumi Katsura. The color is pink is the image of this contest. Pink is my lucky color and my favorite color. The headdress also has a Japanese feel to it. There are matsu, howo, hasu, sense. The headdress is the work of my national director, Asuka Naito. I will perform so that I can express the world view of Japan. Thank you. Up next, Jalisco, Mexico. Viviana Preciado, Jalisco, México. La Catrina mexicana, diseño exclusivo de Paul Medina. Mi vestido es originario de Jalisco, México. Porto un sombrero de charro que representa mi identidad. Mi vestido es negro, ya que con esto representamos el luto que se lleva cuando se muere una persona. Está decorado con flores provenientes de Jalisco y Michoacán. El 2 de noviembre, los mexicanos festejamos el Día de Muertos. Contestant from this group is from Mexico. Mónica Santos Coy, México. El traje chapaneco se conforma con una blusa de satín con escote semicircular, lleva un vuelo de tul con coloridas flores bordadas con petatillo y con hilos de seda y artiselas de colores, y una falda holgada que llega hasta los tobillos. También es de satín y muy amplia, es bordado a mano y de origen mestizo. El traje chapaneco forma parte de la indumentaria folclórica de México, de los bailarines tradicionales de Chiapas de Corzo, dándole un toque personal. Se le aplicaron una gran cantidad de cristales de colores para resaltar el color y el folclor de México. บอกแล้วว่ากรรมการทำงานหนักแน่นอนนะครับ ตอนนี้กรรมการเริ่มไม่ยิ้มเหมือนเดิมแล้วนะคะหันไปมองเริ่มมีงาเครียดเกิดขึ้นแล้วนะคะอุ๊ยทุกคนเครียดหัวเราะมาแล้วนะคะ I don't understand how these costumes can get better and better. My goodness. Tough job for the judges. Tough job for the judges, and lucky we don't need to do that. Exactly. We're only here to announce. I
I get all the judges are clapping their hands for this costume. And that was our group 2. First up, we have Olga Messina from Italy. Donna Marie Field from Jamaica. Donna Marie Field from Jamaica. Next, Moe Kurigi from Japan. Liliana Preciado, Jalisco, Mexico. And our last from this group is Monica Santos Car from Mexico. All right. Love the skirt. Love the skirt. I need to borrow the skirt. Oh, really? To go out after. Oh, okay. Well, yeah. Let's do it tonight. Beautiful. ผ่านไปแล้ว2 กลุ่มนะครับ Are we ready for the next group? Of course. If they're not, I am. I'm so We excited are. right now. All right. Nepal. Give it up to Nepal. Nikita Tuladar from top of the world, Nepal. My national costume is designed from our traditional fabric dhaka. It has its own great respect and gaining popularity in all cultures and around the world. I got the idea to modernize typical dhaka into the stylish one-piece gown to uplift dhaka in another way. Regarding the stitches and pattern made in this gown represents women empowerment. The hard work of embroidery is done by their hands. So I combined the idea of tradition and women's employment to form this costume. Thank you. Our next contestant is from Philippines, Japan. Sawadika, Montien. Jacqueline Jensen Mochinaga, representing the land of the cherry blossom, Japan. Konnichiwa, and the beautiful island of Philippines, Mabuhay. Philippines, Japan. My national costume was designed of 2 mixed races, which is its unique culture, traditions, and diversities. The Philippines national dress is known the Filipiniana. It's a traditional outfit which symbolizes pride, strength, and the willingness of a Filipino woman to fight for her own freedom and rights. Whereas the Japanese national dress is known as the kimono, an enduring symbol of traditional Japanese culture, which are simple, creativity, and a work of art, which like the cherry blossoms is when the spring has come for a new life, new beginnings, and new hope. Domo arigatou gozaimashita. Salamat po.ลูกครึ่งฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นกันแล้วนะครับมาฟิลิปปินส์ and Dubai Marika Duncan, Phil, Dubai, UAE. UAE's traditional dress symbolizes pride and dignity with designs to remind us the religious belief as well as the comfort and lifestyle of people. This national costume is designed by the beautiful city of Dubai. It shows the traditional modest Emirati clothing. The cow represents Dubai being known as the city of gold because of its stunning growth from sleepy golf port to a world-famous business crossroads in the space of single generation. It's designed by Aero and Escatron Cadenas of Ironic Atelier. The fabric was chosen to elaborate the costume's inspiration. The wooden piece represents the conservative nature of Arabic women.
next is Philippines, USA. Sawadika. Maria Victoria Landry, Philippines, USA. My national costume was highly inspired by the two countries that are dear to my heart, Philippines and USA. The colors are very much similar. The design is also Spanish inspired since Spain has colonized the country, Philippines, many centuries ago. The red, the blue, and the white for USA, and the red, the blue, and the gold for Philippines. It symbolizes my own personality, which I am a fighter and proud to represent these two countries. This is a local design by a Latino designer named Enrique Montes. No, that's one fierce mom. Yes, I love her walk. Fierce มากนะครับ Up next, the Philippines. Cyrene Valles representing the Oriel Pearl of the Philippines. Kapongka. My national costume is inspired by the natural resources of the Philippines, which symbolizes innocence, purity, and new beginning. The Pearl of the Orient Seas, also inspired to all the mothers, especially single mothers, who found hope to fight every battle. The pearl is the heart of a woman who stands still to whatever circumstances, made by one of the well-known designers in the Philippines as well as abroad. Wilton Salinas and Varian Rodriguez, both knowledgeable to represent our country in the amazing Thailand. And our last contestant from this group is from South Africa. Dr. Shiksha Gallo, South Africa! We have a rich culture which is showcased in my costume, inspired by the South African landscape with long summer days and the diverse wildlife of the African bushvelds. The animal print fabric as my cape with feathers symbolizes and celebrates the diverse fauna of Southern Africa. My entire costume is a wholesome celebration of the term Ubuntu, a word that captures Nelson Mandela's greatest gift, his recognition that we are all bound together in ways that are invisible to the eye. Manita ที่บอกไปตอนแรกว่าพลังแม่เปลี่ยนใจแล้วไม่มีใครยอมใครเลยเนี่ยไม่มีใครยอมใครไหนบอกว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันนะไม่มีใครยอม energy ของแต่ละคนคือสุดยอดมากจัดกันเต็มหมดเลยนะครับว้าว the mixture of culture I know costume the creativity that has been put into it the creativity in this group is just amazing amazing once again ladies and gentlemen for this round Mudita Devi Tulathar from Nepal Jacqueline Jensen Moshinara from Philippines, Japan. Marika Duncan, Philippines, Dubai. Maria Victoria Lammy from Philippines, USA. Siren Bells from the Philippines. And Shika Galgo from South Africa. Now we're going into our last group of Rarin. Oh my God. I feel like, did we save the best for last? Did we? กลุ่มสุดท้ายกันเลยนะครับ The last round starting from Sri Lanka Globe Sandy De Silva
Sandy De Silva from the Pearl of the Indian Ocean, Sri Lanka. The four-phase mask. This national costume consists of four phases that belongs to the low country dancing, which is highly ritualistic. This form of dance is performed to appease evil spirits. The low country dances are performed in Mathura and Hambantota areas in Sri Lanka. This dance is performed wearing the mask of a combination of Guru Raksha, fire goddess and peacock goddess. This mask is designed with the costumes which is used for that specific dancing patterns and jewelries. Thank you. Up next from Sri Lanka International. Sri Lanka. The southern coastal jet of Sri Lanka is rumored to have folklore about the ancient devil that are deity embedded into Sri Lankan culture. The devil marks in Sri Lanka cultural and the ethical values. The Guru Raksha or Guru marks in the East ancient craftsmen often used to state that these marks it's said to bring protection and good luck to those who will or evil this mark. Up next, Thailand. Sawadee ka, Thailand. Mabuhay, Philippines. Ang kanang SHAKIRA Bamrung Son. Amazing Thailand! One of the Thai signature costume is Thai Chada crown. Chada refers to a traditional crown worn by dancers in the traditional Thai performances. It symbolizes highness and prestige, and it is typically made of gold. And a sabai is a long piece of silk covering one shoulder while its end drops behind the back, together with the crystal, more sparkling, gorgeous, and luxurious. Also together with swan symbol in this costume, which convey to bright, grace, beauty, love, and woman. Our next contestant is from Tokyo, Japan. Yuki Yamada, Tokyo, Japan. Kimono is Japanese culture. It is a Japanese folk costume that has been popular with Japanese people from long ago. Kimono are very attractive because a high-class silk fabric and gorgeous threads are one of Japanese famous traditional crafts. I love kimono. I want to convey to the next generation and to the world a dignified and beautiful woman wearing a kimono. And last but not least, the United States of America. Christy Wishnak, USA. The American superhero Wonder Woman musters all of her strength, wisdom, and courage as she finds ways to help others, much like Wonder Woman,
Christy maintains a strong exterior and loves helping those around her find success and learn about their strengths. Representing the iconic American comic book superhero with a throwback to 1984, she is Christy Wishnak, Mrs. USA, also known as Wonder Woman. I don't understand how that the detail kept getting better and better. No, all the creativity. We have Wonder Woman as well. Yes, we have everyone here. We have Wonder Woman, we have birds, we have dancers. We have Kinneri, we have everybody here. Yes. ไม่ง่ายแล้วครับกรรมการในค่ำคืนนี้ไม่ง่ายแล้วครับมานิต้าไม่ง่ายจริงๆเลยค่ะถ้าเกิดกรรมการคิดว่านี่จะเป็นการประกวดช่วงทุนประจำชาติแบบง่ายๆกรรมการคิดผิดแล้วนะคะขอมอบให้ทุกคนทุกรางวัลเลยนะครับ and once again ladies and gentlemen Sri Lanka Globe วาสนาลักษณ์มาฮิล from Sri Lanka Internationalอังคณาบำรุงสอน Shakira from Thailand Yuki Yamada from Tokyo, Japan and Christy Wishnak USA and that was our 22 contestants. Amazing. Wait, there have two more. We haven't changed into a costume yet. It's 2022. Maybe next year. Yeah, exactly. Oh wait, I need to get married first. Okay. I need to get married first. That shouldn't be a problem. And let's hear it. Another round of applause for all of our contestants of Mrs. Tourism 2022. ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 22 ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผู้เข้าประกวด 22 คนนะคะของเวที Mrs. Tourism International 2022 สวยงามมากทีเดียวครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง 22 ท่านด้วยนะครับไหนคะเชียร์ประเทศไหนกันบ้าง Who are you guys rooting for What about you guys at home Who are you rooting for Comment on our pageอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เราจะยังไม่ประกาศนะครับว่าใครคือ Best National Costume จะทราบกันในฟินาเล่วันที่ 2 ตุลาคมนี้ดังนั้นใครที่ชื่นชอบชุดไหนลุ้นชุดไหนนะครับต้องมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 2 ตุลาคมนี้ฟินาเล่ครับมานิต้าใช่ค่ะและใครนะคะที่อยากมาดูนะคะสามารถมาได้เลยย้ำช่องทางการจัดจำหน่ายบัตรอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยสามารถซื้อบัตรได้ที่แฟนเพจ Miss Tourism 2022 ค่ะแล้วพบกันนะครับในวันที่ 2 ตุลาคมสำหรับฟินาเล่ของ Mrs. Tourism 2022 และใครนะคะ คืนนี้ครับอีกนิดนึงค่ะถ้าใครมาไม่ได้สามารถดูไลฟ์ผ่านการถ่ายทอดสดนะคะทุกไลฟ์เลยนะคะผ่าน Facebook Live ของ Mrs. Tourism 2022 ค่ะได้เลยครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับเราต้องขอบพระคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับสปอนเซอร์หลักหรือว่า main sponsor our big gratitude to our main sponsors for this evening CIG Montien Hotel Regen Smart City TTT Amazing Thailand Thomas Clinic and our sponsors Terminal 21 Asok Tad Shakira Queen Sirikit Center for Breast Cancer Foundation Myriad Grand Monde Breeze Pool Villa Summit Pavillion Windmill Arena Triple S Express Silver Voyage Club The Oasis Spa Srocha Clinic Aero Soft Finale Wedding Studio and last but not least นกไทยครับขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ทุกรายด้วยนะครับที่มอบความสุขให้กับเราในค่ำคืนนี้นะครับมานิต้าใช่แล้วค่ะแต่ขอเสียงปรบมือให้กับเราคณะกรรมการของเราด้วยนะคะข้างหลังนี้นะคะแต่ละคนหน้าไม่ยิ้มแย้มเหมือนเดิมเลยนะคะTo our judges
And one more time to our beautiful Mrs. Tourism 2022. And that is it for our international costume competition for Mrs. Tourism 2022. Hope you enjoy and see you at the finale on the 2nd of October. ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับและในช่วงนี้มานิต้าฟาร์เมอร์ผมวารินสัจเดลลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญผู้บริหารนะครับถ่ายภาพกับนางงาม We'll have a group photo with our executive